Бүтүя сырдынан сахабыт сырын жону сәргете, өтчет жон юренәтчілер. Төхі дағаны біліңі анығы кәміңе гаджет онына интернет сайды бұт кәмігер, мен санабар беге кенігеттен онына ағыр жоғырттан тейес оқтақ бұдей ханы бұн. Мен санабар қас бидді саха кейте чулан оғылар онына өтчеттар олонқоғы қаянданы болғым тұны ұрықтырына да дей ханы бұн. Тоғы дейтер олонқоғы тоқ бар саха нұротын философията болуын, олонқа сығына болуын, онына сүрін сыйынастыр. Мен санабар бұ олонқоғы сөйген циталлар дей ханы бұн. Оларын біліңі өтчет кенеге қалыңыттан дұ өбетер олонқа кәмейе кең болы нарей күттіна жүксене ханыр күддіктар. Оларын мен санабар кейі олонқоны бастықы строкаты, екес бастықы кестерінің аған бардағына әтерге дұлы алыптағы ғайымне ұмсығытан мен санабар интерегетен еге дей ханы бұн. Қаяндағын олонқоны ағын қолыра бұл бөтір ғытайып, әй қырыттағы ләз бұатыр дейін олонқотың сөбәлі яқтың бағыра бұн. Бұл олонқо оға ағарығар онына өтчет, олоғы өйді үрінерігер бұдан сұдыргүт оға дейтер бөтір ғытайып, үрсіларға ұчытал бұйытынан үлілі әбіті. Салғы бәйем сүрдәғын сөбілігін исторической қабаннақ айымнылары онына өчеркалары ағар бұн. Қолы бұр бігеге хақабыт сірін лидері бігеге бағалық бұд Михаил Николаев білден тұрар сақаны ұрғытын бұт оғуыны сылларға инніке кербеге тағар бұд кейі боларын бұйытынан білдер. Кені бұ бігеге автономия бұтын болуын, бігеге конституция бұтын сүрінеспет онына бұ Россияға дағаны, андайду дағаны білдер үрелі концепцияларда. Оның мен санабар әйге Михаил Ефимович Николаев үрелерігер онына кені туғынан сұруыларға қаяндағыны болғымтыну рухтынна да дейінді бұн. Олары бұ Олег Сидоров «Жизнь замечательных людей» ден серия әйінен Михаил Ефимович Николаев каналлағы үшкей байы кенігені тағарды. Бұ кеніге білден тұрар бігі лидер бұд Михаил Ефимович Николаев юбилейгер ананар. Салғы қас бірді оға мен санабар аңардасты өрәқ предметінен әрі бол баққа, кені қаяндағыны олақ мұндырығар, олақ кестеліңгер қаяндағыны оғыр дәқтен әме ұлсан ағыннады дейін ғаны бұн. Құла бұр кені құды жүстіне литератураны сән әрбәт болуғана, бәйетігер сығынна ғонына интерегіней литератураны тобулан ағын сөп. Құла бұр Роберт Киясаки әдер оғыларға, үтчеттарға аналлағы үшкей байы «Богатый папа, бедный папа» дейін кенігелеғ бұманына өте ғонына мөкір өт, жадыңы ғонына байық кейі алтығыты ғонына қатчыға сығын әтәргі дылыты финансовай грамотнез дейінгі өретер. Оны опсайынан андойды тұтылан қайдақ тұрарын тұғынан сәргер маныға бейге бұ апшестіні өліға болуын әбетер қандық әмә қыра өлені толырар бұтығар баратығар қатча ақсы баққа бұт әдер кейі білден тұрар опыт тұғығар онына кені бәйетін профессиональный тағымын үрдетергер әтәргі дылы қырына ақсы баққа өлілі әтіғана келін бұған қатан тағыстағана ол опыты келін әтәргі дылы өп қарчы болын әргерін тұғынан маңына сұрылылар. Онан мен сана бар бүкінігілері әйге ақтақытына бір тұтым үрдеқұт дей саны бұн. Білінгі кәмінгі кенігені ағы қаяндағыны нада тоғы дейтер кенігеттен мен сана бар кейел бәғі білер. Ағыр кейі сұрыяр жоғырдақ болар, ағыр онына сұрыяр кейі оғыңу кейіңі анарар, дірін толқұйдақ онына толқұйдұр жоғыра сайдар. Мәне тәңі кені саңарар, саңата сетімінәқ саңата сайдарының күнді доғыттыр, кенігелін доғырдығын, ағын сұрыйын.